Mal gaja tempo tio dela posedantoj. Tamen, avo Barnabe, kiel povis okazi tion jam? Dijo okazis, pluraj riĉaj homoj vere pensis, ke ili estis posedantoj. Ĉu ili estis vere konsideritaj kiel varoj? Ies, venditaj, interĉanĝitaj, aĉetitaj, ĉiu pere de mono. Kiu estas tiel sinlogika? Mi nur kredas ĝin, ĉar la libroj pri historio rakontas la aferon. Dum tiu terura pasinteco multaj homoj havis plantoj, domoj, terenoj, objektoj. Ĉiu objekto havis posedanton kaj ĝi estis komercita. Tio estis kolektiva frenezaĵo. Oni konsideris normala afero esti posedanto de io varo kaj la tuta socio estis bazila sur tio iluzio. Danko al Dio la homoj akiris saĝecon en ankoraŭ taŭga tempo.